Pierre-Augustin Caron, Beaumarchais. Je me presse de rire de tout, de peur d'être obligé d'en pleurer. La femme la plus aventurée sent en elle une voix qui lui dit « Sois belle si tu peux, sage si tu veux, mais sois considérée, il le faut. » Quand le déshonneur est public, il faut que la vengeance le soit aussi. Fiez-vous à tout le monde et vous aurez bientôt à la maison une bonne femme pour vous tromper, de bons amis pour vous la souffler et de bons valets pour les y aider. Ce qu'on nomme passion n'est autre chose qu'un désir irrité par la contradiction. La colère, chez les bons cœurs, n'est qu'un besoin pressant de pardonner. Feindre d'ignorer ce qu'on sait, de savoir ce que l'on ignore, voilà toute la politique. Prouver que j'ai raison serait accorder que je puis avoir tort. Ambitieux par vanité, laborieux par nécessité, mais paresseux avec délice. Boire sans soif et faire l'amour en tout temps, madame, il n'y a que ça qui nous distingue des autres bêtes. Vouloir du bien à une femme, est-ce en vouloir à son mari ? La difficulté de réussir ne fait qu'ajouter à la nécessité d'entreprendre. Ce n'est rien d'entreprendre une chose dangereuse, mais d'échapper au péril en la menant à bien. Toute vérité n'est pas bonne à croire. Pour obtenir une femme qui le veut bien, il faut la traiter comme si elle ne le voulait pas. En occupant les autres de leur propre intérêt, on les empêche de nuire à l'intérêt d'autrui. Recevoir, prendre et demander, voilà le secret en 3 mots. Tout finit par des chansons. On ne s'intéresse guère aux affaires des autres que lorsqu'on est sans inquiétude sur les siennes. L'amour n'est que le roman du cœur, c'est le plaisir qui en est l'histoire. Feindre d'ignorer ce qu'on sait, de savoir ce qu'on ignore,
d'entendre ce qu'on ne comprend pas, de ne pas voir ce qu'on entend, voilà toute la politique. Le désir nous met au pied des femmes, mais à son tour, le plaisir nous les soumet. Si le fond des procès appartient aux plaideurs, on sait bien que la forme est le patrimoine des tribunaux. Toute vérité n'est pas bonne à dire, toute vérité n'est pas bonne à croire. J'aime ta joie parce qu'elle est folle, elle annonce que tu es heureux. En vérité, quand la tête se monte, l'imagination la mieux réglée devient folle comme un rêve. Les gens qui ne veulent rien faire de rien n'avancent rien et ne sont bons à rien. De toutes les choses sérieuses, le mariage étant la plus bouffonne. Ne faisons point comme ces acteurs qui ne jouent jamais si mal que le jour où la critique est la plus éveillée. Nous n'avons point de lendemain qui nous excuse, nous. Un beau discours imprimé, composé par un homme de bien, auquel il n'a manqué qu'un peu d'esprit pour être un écrivain médiocre. Un homme obscur ou inconnu peut valoir mieux que sa réputation, qui n'est que l'opinion d'autrui. Plus le gouvernement est sage, est éclairé, moins la liberté de dire est en presse. Chacun y faisant son devoir, on n'y craint pas les allusions. Il faut peu de vraisemblance, même dans les actes vertueux. Nos jugements sur les mœurs se rapportent toujours aux femmes. On n'estime pas assez les hommes pour tant exiger d'eux sur ce point délicat. J'ai pensé, je pense encore, qu'on n'obtient ni grand pathétique, ni profonde moralité, ni bon et vrai comique au théâtre, sans des situations fortes et qui naissent toujours d'une disconvenance sociale dans le sujet qu'on veut traiter. Mais feindre d'ignorer ce qu'on sait, de savoir tout ce qu'on ignore, d'entendre ce qu'on ne comprend pas, de ne point ouïr ce qu'on entend, surtout de pouvoir au-delà de ses forces, avoir souvent pour grand secret de cacher qu'il n'y en a point, s'enfermer pour tailler les plumes et paraître profond quand on est, comme on dit, que vide et creux, jouer bien ou mal un personnage, répandre des espions et pensionner des traîtres, amollir des cachets, intercepter des lettres, et tâcher d'ennoblir la pauvreté des moyens par l'importance des objets, voilà toute la politique où je meurs. Que les gens d'esprit sont bêtes.
Les vicieux du siècle en sont comme les saints, qu'il faut 100 ans pour les canoniser. Le récit d'un mal trop connu touche peu. De mon style, monsieur, si par malheur j'en avais un, je m'efforcerais de l'oublier quand je fais une comédie, ne connaissant rien d'insipide au théâtre comme ces fades camailleux où tout est bleu, où tout est rose, où tout est l'auteur, quel qu'il soit. Quel diable d'homme, et qu'il est contrariant, il dit du bien de tout le monde. Il faut bien que je me cite, puisque c'est toujours moi qu'on attaque. Se venger de ceux qui nuisent à nos projets en renversant les leurs, c'est ce que chacun fait. Figaro. Et tu m'aimeras un peu ? Suzanne. Beaucoup. Figaro. Ce n'est guère. Suzanne. Et comment ? Figaro. En fait d'amour, vois-tu, trop n'est pas même assez. Je ne dispute pas de ce que j'ignore. Il faut souffrir ce qu'on ne peut empêcher. La jalousie n'est qu'un sot enfant de l'orgueil, ou c'est la maladie d'un fou. On parle comme on sent. Mettez le plus glacé des juges à plaider dans sa propre cause et voyez-le expliquer la loi. Ah, quand l'intérêt personnel ne nous arme point les unes contre les autres, nous sommes toutes portées à soutenir notre pauvre sexe opprimé contre ce fier, terrible et pourtant un peu nigaud de sexe masculin. L'homme que l'on sait timide est dans la dépendance de tous les fripons. Ô femme, femme, créature faible et décevante, nul animal créé ne peut manquer à son instinct. Le tien est-il donc de tromper ? Sans la liberté de blâmer, il n'est point d'éloge flatteur. Il n'y a que les petits hommes qui redoutent les petits écrits. Ce moi dont je m'occupe, un assemblage informe de parties inconnues. L'amour n'est que le roman du cœur. C'est le plaisir qui en est l'histoire. Nos femmes croient tout accomplir en nous aimant. Cela dit, une fois, elles nous aiment, quand elles nous aiment, et sont si complaisantes, et si constamment obligeantes, et toujours et sans relâche, qu'on est toujours surpris, un beau soir, de trouver la satiété où l'on recherchait le bonheur.
Les femmes n'étudient pas assez l'art de soutenir notre goût, de se renouveler à l'amour, de ranimer, pour ainsi dire, le charme de leur possession par celui de la variété. On rit peu de la gaieté d'autrui quand on a de l'humeur pour son propre compte. Après le bonheur de commander aux hommes, le plus grand honneur, monsieur, n'est-il pas de les juger ? Tels sont les hommes. Avez-vous du succès ? Ils vous accueillent, vous portent, vous caressent. Ils s'honorent de vous, mais gardez de broncher, au moindre échec, ô mes amis, souvenez-vous qu'il n'est plus d'amis. Les ouvrages de théâtre, monsieur, sont comme les enfants des femmes, conçus avec volupté, menés à terme avec fatigue, enfantés avec douleur et vivant rarement assez pour payer les parents de leurs soins, ils coûtent plus de chagrin qu'ils ne donnent de plaisir. Il est bien difficile de plaire à des gens qui, par métier, doivent ne jamais trouver les choses gaies assez sérieuses, ni les graves assez enjouées. Insensiblement, je tomberai dans le défaut reproché trop justement à nos Français, de toujours faire de petites chansons sur les grandes affaires et de grandes dissertations sur les petites. Il est si doux d'être aimé pour soi-même. Je suis persuadé qu'un grand nous fait assez de bien quand il ne nous fait pas de mal. Votre Excellence connaît-elle beaucoup de maîtres qui fussent dignes d'être valets ? Oh, ces femmes! Nous espérons que vous avez apprécié cet aperçu. Pour continuer à écouter ce livre audio sur Google Play Livres, utilisez le lien dans la description de la vidéo.